дуно куноосмы! Шумпотыса пумитаськомы тӥледыз «Инкрезь» группалэн юбилеезлы сӥзем концертаз. Здравствуйте, друзья! Мы рады вас приветствовать на юбилейном концерте группы «Инкрезь». «Инкрезьмы» туннэ кырӟа, «Инкрезьмы» туннэ вера, «Инкрезьмы» туннэ данъя Иисуслэсь нимзэ. Мед туннэ быгатомы сюлмады пыӵатыны Инмарлэсь кылзэ. Мы начинаем торжественную часть нашей юбилейной программы. И, как обычно, по традиции, мы передаём слово старшему пастору церкви «Филадельфия» Павлу Ивановичу Журновакову. Дорогие, всем Божий мир. Замечательно, что есть такое время в эти рождественские дни увидеться, благословить друг друга, помолиться о судьбах друг друга. Вы знаете, что-то особенное происходило какое-то время назад в Удмуртии. Оно начало раньше происходить. Но пришло время, когда Бог решил посетить эту землю особенным своим благословением. Поэтому все мы здесь, и вы, и я. Потому что самое главное в том, что есть группа, будет ли это «Инкрезь», потом, или самое замечательное высказывание, которое можно произнести, помните, Иисус тонэ яратэ, самое лучшее, что может помнить наше сердце. Дорогие, поздравляю вас и благословляю вот с этим замечательным событием. Я бы хотел, чтобы мы шире на это посмотрели. Не только, что это праздник, вот, концерт, чтобы мы посмотрели, что это самая великая весть, которая пришла на эту землю. Много лет назад, однажды в Бураново, там у нас была небольшая группа, я имел возможность проповедовать им о Господе. Одна женщина мне сказала, говорит: «Павел, честно скажи, ведь ты же не русский». Я говорю: «Почему вы решили? А кто я?» Говорит: «Ты вообще-то удмурт». Я говорю: «Нет, я, правда, я русский». «Нет, — говорит, — ты какой-то не такой русский». Вы знаете, дорогие, самое главное, что в нашу жизнь пришла культура Евангелия. Она облагораживает, будем мы ли русскими, удмуртами, татарами, она облагораживает самое лучшее в нашем сердце. Потому что по-настоящему народ становится истинно культурным, когда туда приходит Евангелие, Евангелие любви, Евангелие прощения, Евангелие спасения, чтобы многие мечты, ожидания народа, они могли действительно пережить восстанавливание. Потому что по-настоящему Евангелие — это когда наши отцы, матери смотрят в завтрашний день спокойным взглядом. Евангелие по-настоящему — это когда наши дети не вздыхают от того, что родители развелись. Когда наши дети смотрят в завтрашний день, понимая, что они любимы. Когда кто-то не умирает от голода. Вот Евангелие, оно такое. Поэтому слава Богу, что за эти годы Евангелие проповедовалось и на русском языке, на удмуртском, на татарском. Самое главное, что на каком бы языке оно ни говорилось, оно приносит особую весть, оно приносит мир сердцам. Это Христу принадлежат эти замечательные слова: «Придите ко мне, все уставшие, обременённые, я вас успокою». И моё желание, чтобы вот этот юбилейный концерт или встреча, чтобы она принесла ещё больше мира в ваши сердца, надежды, спокойного взгляда, потому что, ну, в мире по-прежнему, к сожалению, не самое лучшее состояние. И люди погибают, и многие тревожные вести. И в это время нам особенно нужен тот, который, приходя в нашу жизнь, говорит самые замечательные слова: «Мир тебе». Дорогие, я поздравляю вас, благословляю, чтобы этот вечер, он, я думаю, затянется ближе к вечеру, поэтому уже его таким образом называю, чтобы он принёс вам что-то очень хорошее, чтобы вы возвращались домой с более светлой улыбкой. Дорогие, кого-то я ближе знаю, кого-то очень рад видеть сегодня здесь в большей степени. С кем-то вы давно, к сожалению, не виделись. Это тоже жизнь. Хотя я думаю, что когда мы переступим границу вечности, а это рано или поздно произойдёт, мы Мы сможем улыбнуться друг другу и сказать: «Господи, спасибо Тебе, что Ты всерьёз не принимаешь наши земные какие-то непонимания. Мы учимся жить и общаться». И последнее, дорогие. Самое великое в любви — это отношения, это общение. Невозможно любить в одиночку. В одиночку — это значит эгоизм, любить самого себя. Это всегда плохо. Дорогие, а вот любить тех, кто рядом с нами, не совсем и не всегда похожим на нас, с разным характером, иногда с разной судьбой, это огромное достояние. Поэтому моё благословение вам, чтобы вы вырастали в святом переживании этих любящих отношений, умели возвыситься над обидами, над огорчениями, возможно, над чьими-то оскорблениями вашей судьбы. В этом и есть таинство Рождества. Рождества, когда кто-то возлюбил нас, и Господь Иисус пришёл в этот мир. Мы это знаем. Поэтому, драгоценные, мир вашим сердцам, хорошего времени вам здесь. И чтобы это была не последняя встреча, чтобы пришло время, когда мы переселимся в большой зал. Там места хватит, драгоценные. Но уж там, если места не хватит, то как минимум помолитесь Богу о том, чтобы мы выстроили ещё одно здание. Это тысяч на пять посадочных мест. И пусть пройдёт время, и там нам будет тесно. Это будет нормально. Пусть Евангелие придёт в каждый дом. Поэтому, дорогие, спасибо вам, что вы есть. Спасибо, что вы веруете. Спасибо, что вы любите. Спасибо, что мы остаёмся и гражданами Небесного Отечества, и можем являться достойными гражданами нашего земного Отечества. Быть украшением своего народа, радоваться культуре, памяти многих событий. Это ценно, дорогие. Поэтому поздравляю вас, благословляю. И пусть Божий мир по-особенному покроет ваши сердца. Иисус тонэ яратэ. Дуно эшъёсмы, туннэ асьмеос «Инкрезь» группалэн 20 ар ӵоже ортчем сюресэныз тодматскомы. Тодомы, малы кылдӥз та группа. Почему же была основана группа «Инкрезь»? Какие интересные события произошли за 20 лет существования этой группы? Сегодня мы постараемся найти ответы на эти вопросы. Апостол Павел, который сам себя называл апостолом язычников, однажды, проповедуя в греческом городе Афины, сказал такие слова о нашем Создателе: «От одной крови Он произвёл весь род человеческий для обитания по всему лицу земли, назначив предопределённые времена и пределы их обитанию, дабы они искали Бога, не ощутят ли Его и не найдут ли, хотя Он и недалеко от каждого из нас». Бен, Инмарез утчан мылкыдыз та дуннеысь котькуд адямилэн сюлэмаз пыдло ватӥськемын. Нош кызьы бен утчалод сое, кин сярысь кылэмед но ӧвӧл? Ачиз ик апостол Павел шуиз: «Но кызьы вазиськод солы, кинлы уд оскиськы? Кызьы оскод солы, кин сярысь кылэмды ӧвӧл? Нош тодытӥсь ивортӥсь ке ӧвӧл, кытысь кылод?» Дан Инмарлы, 20 ар талэсь азьло удмуртъёс пӧлын но шедизы сыӵе оскисьёс, кудъёсыз Инмарлэсь ӟеч иворзэ паймымон чебер анай кылынымы, удмуртъёс пӧлын, нуыны мылкыд каризы. Нош тодӥськоды-а, мар со сыӵе ӟеч ивор? Та дуннее нуны вордске ке, асьмеос туж шумпотӥськомы. Шудо анай-атайёс вордӥськем нунызы сярысь шумпотон иворзэс соку ик калыклы верало. Тани та нуналъёсы асьмеос Иисус Христослэсь вордӥськонзэ пусйиськомы. Ог 2000 ар талэсь азьло Мариялэн кин нуныез вордӥськемез сярысь нырысь ик пудо возьмасьёс кылӥзы. Соослы та иворез Инмарлэн кылчинэз вераз. Со соослы тазьы шуиз: «Эн курдалэ, мон тӥледлы быдӟым шумпотон ивортӥсько. Со вань адямиос понна луоз. Тӥ понна туннэ Давидлэн городаз Утись вордӥськиз. Со Христос, Кузё-Инмар». Но вань на секыт ивор. Сое иворто адями та дуннеысь кошкыку. Нош тодӥськоды-а тӥ, Иисус Христослэн кулонэз секыт иворлы ӧз берыктӥськы шуыса? Малы ке шуоно, со сьӧлыкез вормиз, кулонэз вормиз. Тӥни сое, Инмармылэн аслаз калыкезлы утись сётэмез сярысь ӟеч иворез «Инкрезь» группа калыклы мадe. Нош али ми ӟечкылаломы тӥледыз вордӥськонэн кылбур лыдӟыса но кырӟан кырӟаса. Тихой звёздной ночью зимней городок спал Вифлеем. Но с зарёй лазурно-синей Рождество явилось всем. В этом празднике чудесном хлеб и новая звезда, дивный ангел с доброй вестью о рождении Христа. Пусть таинственна, далёка новость та ещё от нас, лишь волхвы спешат с востока принести дары в свой час. Да на поле, вдруг заслышав песни ангелов в ночи, под тепло убогой крыши приглашённы пастухи. Но не столь важно значение, было ли точно так или нет. Поспешим на день рождения Сына Бога на земле. Инмарез удмурт кылын данъясь группа кылдӥз 2003-тӥ арын. Нош солы дасяськон ужъёс азьлогес ик лэсьтэмын вал ини. 1994-тӥ арын Филадельфия черкын кылдӥз удмурт служение. Отын удмурт кылэ берыктэм Инмарлэсь кылзэ сэрттыса-пертчыса лыдӟыны кутскизы. Презентациысь адӟиськоды со вакытысь туспуктэмъёсты. Адӟоды. Али сцена вылэ ӧтиськомы Филадельфия черкысь удмурт пасторез Валерий Иванович Пикулевез. Валерий Иванович, кутском пуксьыны. Милям тодэммы потэ вылэм, ку но кызьы кылдӥз Филадельфия черкын удмурт служение. Удмурт служение кутскиз 1994-тӥ арын, куке библейской школа усьтӥськиз вал Ижын. Отчы кулэ лыктӥзы Финляндиысь эшъёсмы, сьӧразы ваиллям соос ньыль Евангелие, то есть Марклэн, Лукалэн, Иоаннлэн, Матфейлэн Евангелиез. Печатлатэмын вал Финляндие. Михаил Гаврилович Атамановлэн ужез вал со. Арбедо сузэръёс кие вуиз ке, со, вай пе, сое ӵош лыдӟомы. Пе, валаськом, тон пе быгатӥськод лыдӟыны. И согласны. Вот озьы кутскиз удмурт кылын лыдӟыны. А нош тодэм потэ вылэм, вал-а ни со вакытэ удмурт кылын кырӟанъёс, Инмарез данъясь кырӟанъёс? Удмурт кылын Инмарез данъян кырӟанъёс ӧй вал. Ӧй вал озьы удмурт сямен вӧсяськонъёс, кызьы адямиос асьсэ быгатэмзыя. Нырысь ик вӧсяськонмы милям кылдӥз ӵош. Отын инмысь Атаймы вӧсяськом вал, сое хорен кутскыса вӧсяськыны кутскимы. Ӧредгес сузэрмы шуэ, ну, кырӟаны но пе, вӧсяськыны быгатӥськом ни, табере удмурт сямен пе данъяны кулэ. И вот соос берыктӥзы ӟуч кылысь удмурт кылэ кырӟанэз. Но со гурыз уг тупа, гурыз но ӟуч, собере малпан луиз, радиоын ужась Куликова Раиса Семёновна, гармоника, тодо вал, журналистъёсын кин ке но со быгатэ, мынӥм. Отысен со тодматӥз радиоысен Владимир Пантелеевич Михайловез, вот, тодматскем, со соглаш луиз рифмазэ тупатыны, вот озьы нырысетӥ кырӟанъёс потӥзы. Мыре асьмелэн кылбур гожъясьёс луизы, нош ик Владимир Пантелеевич тупатъяз, татын адӟиськом пуке. Вот озьы удмурт кырӟанъёс кылдыны кутскизы, одӥгез, кыкез. Озьыен, Валерий Иванович, ужъёс азьвылгес ик лэсьтэмын вал ини. Кин ке но вӧсяськиз, кин ке но нырысетӥ кырӟанъёс гожъяз, кин ке но Инмарлэсь кылзэ удмурт кылэ берыктӥз. Озьы-а? Озьы, озьы. Ми «Инкрезь» группаен Финляндие ветлыкумы одӥг гуртэ вуылӥмы. Пырамы отысь черке. Милемлы шуизы, ми пе 30 ар удмуртъёс понна вӧсяськимы. Удмурт кылэ Инмарлэн кылыз берыктэмын мед луоз шуыса. Удмуртъёслы ӟеч иворез мед вералозы шуыса. Кызьы малпаськоды, юрттӥз-а соослэн вӧсяськемзы асьмелы? Туж юрттӥз со вӧсяськонлэн емышез, куке удмурт кылэ потӥз Евангелие, кылдӥзы удмурт сямен кырӟанъёс, собере быдэсак выль сӥзён потӥз, и удмуртъёслэн асьмелэн али вань быдэсак Библия. Со емышез вӧсяськонъёсын, куке кунгож сьӧрысь чыжы-выжыосмы, шуом, финнъёс тыршизы та Удмуртиын мед тодматскозы Кузё-Инмар Иисус Христосэн шуыса, со емышез, мон оскисько. А нош кыӵеен тӥ адӟиськоды удмурт служениез азьланяз? Удмурт служение со, малпасько мон, вӧлдӥськоз озьы зор кадь, куке кырӟанлы асьсэос оскисьёс свидетельство вераны кутскизы ке, асьсэлэсь улонзэс, кызьы Иисус соослэсь улонзэс воштӥз, со улонъя юнматӥзы ке, мукет адямиос адӟыны быгатозы. Шуиськом, татын гинэ ӧвӧл, быдэс Удмуртиын, Удмуртия сьӧрын но кылдозы группаос, кудъёсыз, шуом, ассэ кылын, ачиз сямен Инмарлэсь кылзэ данъяны кутскозы, адӟиськом мон со. Трос, озьы кызьы зор бере гуми потыны кутске, озьы ик трос интыын со, малпасько. Туж бадӟым тау, Валерий Иванович, тӥляд ужан тыршемды понна. Ми тӥледлы пичияк салам кузьым кузьманы турттӥськомы. Тау. Нош али сцена вылэ мынам ӧдъяме потэ удмурт кылбурчиез, журналистэз Владимир Пантелеевич Михайловез. Владимир Пантелеевич, юам потэ вылэм тӥлесьтыд. Малы тӥ мылкыд кариды Инмарез данъясь кырӟанъёсты удмурт кылэ берыктыны? Ну, аслам кутскеме ӧй вал со мынам, ми дорын радиоын ужа вал, так мынам со вал Галина Анатольевна Груздева. Со туж та борды басьтӥськиз, Анатолий Петров соку удмурт кылэ берыктӥз нылпиослы Библиез, со вакытэ ик укмыстонэтӥ аръёсы со вал. Собере вазиськиз, вот, тани пе берыктӥськом но, сое пе кӧня ке литературнойгес кароно, малы ке шуоно, кин ке кыӵе ке кылын ас палъёсызъя, вераськетъёсызъя вераське, сыӵе кылъёс но пыро, кудъёссэ лымшор палъёс уг валало, шуом, яке уйпалъёс уг валало, сое литературнойгес кароно шуыса. Нош собере со мыным кузьмаз «Песнь песней» нимаське вал кадь кыӵе ке но сборник, шуэ, вот сыӵе страницаысь берыктоно вал, мон гуртзэ но уг тодӥськы солэсь, но, кызьы шуо, лыдӟиськод но, гурез аслаз потэ, кылбурлэн, кылбурлэн аслаз гурез. И вот озьы берыктъямы. Ну, берлоосыз пӧлысь, тодӥсько, али Куликова Раиса Семёновнаез тодаз вайиз, тодамы вайытӥз-а, шуом, Валерий Иваныч, со вал, ну, али но со улэ, но со вакыт вал со Удмурт радиолэн валтӥсь редакторез, со отпускын дыръя монэ ас интыяз кельтӥз но, солэн кабинетаз ӵапак берыктӥмы дыдыкъёс сярысь кылбурез, кырӟанэз. Кырӟанэз кылбур кари, собере тӥ кырӟады ини сое. Собере кызьы ке тани Александр Тамараен ӵош доразы ӧтчазы, тупатоно гинэ вал отын одӥг кылбурез. Нылпиослы гожтэм кырӟанъёсты, озьы-а? Нылпиослы, о, дасяськоды вал кыӵе ке но альбом поттыны. Отысь учкимы, собере али. А нош тодӥськоды-а, куке мон 10 ар ӵоже Владилэн азбараз радио веран нуи вал, кудӥз кылбуръёсын арнялы быдэ мынылӥз, и отысь одӥгез сӥземын вал, ну, оскисьёс сярысь анекдотъёслы, со серем пыр вал Владилэн азбарез. И куке мон шедьылӥ 30 ар талэсь азьло больницае ньыль толэзьлы, соку мон вазиськон гожтӥ: «Осто Инмаре, Быдӟым Инмаре, юртты вал мыным та секыт дыре», — шуыса, озьы, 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 юртты, эн кушты мынэсьтым нылпиосме, эн. Михаил Гаврилович Атамановлы возьматӥ но, со шуэ: «Та тынад туж суро-пожо луэмын. Инкуазьлы осконэн но, Инмарлы, ӟуч Инмарлы осконэн но», — шуыса. Со нокытчы но ӧз поты, но соку висьыку мон малпай, потӥ ке, нырысетӥ нуналаз ик со оскисьёс сярысь анекдотъёсын радио веранме, нош соосыз ваньзэ фондэ кельто вал, ваньзэ сое нырысь ик нуналаз ик ӵушыло, озьы ик кари, потэме бере. Тау, Владимир Пантелеевич. Нош кылбур вайиды-а сьӧрады? Конечно, уйгысь. А одӥгзэ сяна ик луыса. Ну, тодӥськом, эпиграфез вань солэн: «Вначале было Слово, и Слово было у Бога, и Слово было Бог». Нырысь вал Кыл, Со Инмарлэн кылыз, югыт дунне кылдытонэз верам. Вань инкуазез чылкытатӥсь тылын со чузъяськиз музъем вылын шара. Нырысь вал кыл. Но ватсаськиз на бурд, лопыръяськиз со вань дунне вадьсын. Озьы вордскиз нырысетӥ кылбур, но бугыртӥз ненег сюлэмъёсыз. Нырысь вал кыл. Нош выль кылдэм кылбур жильыр вазиз ошмес кадь, чын марӟан. Но сюлэмын вордскиз ини крезьгур, озьы кылдӥз нырысетӥ кырӟан. Со Инмарез данъян кыло-буро-бурдо, инме кутскиз ачиз Инмар доры. Пӧртэм гурен кырӟась тыло-бурдо сямен вордскиз быдэс музъем шоры. Со пыӵатӥз азьланезлы оскон. Луиз со Инмарез лулъян-данъян. Ваньмес ик ас дораз сюлмысь кыске, мед чузъяськоз Ин-Атайлы та гимн кырӟан. Туж бадӟым тау, Владимир Пантелеевич. Ми тӥледлы кузьмаськом пичияк салам кузьым. Туж умой. Тау. 2003-тӥ арын кылдӥз Инмарез данъясь крезьгуро ансамбль. Презентациысь тӥ али адӟоды со вакытысь туспуктэмъёсты. Сцена вылэ ӧтиськомы та ансамбльлэсь нырысетӥ кивалтӥсьсэ Маина Николаевна Сашинэз. Маина Николаевна, пыриськом огшоры. Тодэммы потэ вылэм, Маина Николаевна, ку но кызьы валан лыктӥз удмурт кылын Инмарез данъясь группа кылдытыны. Со, шуом, туж паймымон адӟон вал сюлэм пушкын. Малы ке шуоно, ог вакытэ мынам туж сюлэмам сыӵе секыт, шуом, мылкыд кылдӥз. Малы удмурт калык таӵе кыӵе ке но ултӥямын кадь, сюлэмам сыӵе мылкыд. Малы удмурт калык удмурт кылын уг вераськы. Туж трос мылкыдъёс бугыръяськизы сюлэм пушкам, йыр визьмам, куке Инмарлэсь кылзэ, Библиез лыдӟыса, сое малпаськыса, трос ӝытъёсы, уйёсы но мон малпаськыса иземе но уг лу вал. Кылбуръёс но кошкизы, но кызьы меда табере та удмурт калыклы нуоно тани мар Лена вераз, ӟеч иворез. Ведь со ваньмызлэсь бадӟым ивор, со ӟеч ивор, со Инмарлэсь ивор. Кызьы меда валамон кылын удмурт адямилэн сюлэмаз мед пыроз со яратон кыл. Кызьы шуод, со Инмарлэсь адӟон лыктэ шӧдтэк шорысь. Со усьтӥськон кытысь ке но вылысь лыктэ, шобыртэ тонэ. Вот озьы ик со луиз, кызьы шуом, эврика вал сыӵе тодосчилэн, шуом, ведь тэтчыса вазиськонэз. Озьы ик со луиз-а, мар-а, каллен-каллен вот со валан лыктӥз удмурт калык доры нуыны кулэ Инмарлэсь ӟеч иворзэ кырӟаса, вераса, чылкыт удмурт кылын. Вот со ик вань, со усьтэт, со ключ удмурт калыклы. Озьы тӥни кылдӥз солэн со идеяез, шуом, валанэз. Нош кызьы нимыз вал? Нимыз, конечно, солэн вал «Кылдысин». Кин со сыӵе «Кылдысин»? Со сыӵе усьтӥськон лыктӥз, озьы ик, шуом, «Кылдысин», шуом, удмурт калыклэн ведь со одӥгез Инмарез озьы, со озьы ик куиньмо Инмар удмуртъёслэн, Инмар, вылӥ Инмар, кыкетӥез «Кылдысин», куинетӥез, ну, инкуазь, шуом, озьы. Вот. А «Кылдысин» со, вот мон куке Библиез лыдӟыны кутски, Иоаннлэн ӟеч ивораз сыӵе кылъёс вал паймымоно ведь: Инмар кыл луиз. Дэлетэн тырмыса, калык пушкын ветлӥз. Вот со ик вал со дэлет, со Инмар кыл, кыл, дысин, дӥсен, кыл дӥсяськиз. Озьы сыӵе со тӥни усьтӥськон Инмар дорысь лыктӥз, «Кылдысин», «Кылдысин», удмуртъёслэн Инмарзы, ну, ансамбль луоз «Кылдысин». «Кылдысин». Вот озьы со вал нырысетӥез ик ансамбльлэн нимыз «Кылдысин» вал, озьы ик мынам шуэме потэ, юбилеез со «Кылдысинлэн». Нош ку но малы ансамблез «Инкрезь» нимады? Кызьы шуомы, ведь Кылдысин, шуом, со удмуртъёслэн суро-пожо кыӵе ке но инмарзы ни. Со ӧвӧл, шуом, библейский инмар, чылкыт библейский инмар ӧвӧл. Да, удмуртъёс котьку но вашкала дырысен котьку но соослэн зэмос мур осконзы инмарез утчанзы, со сыӵе калык, кудӥз ке зэмос но туж мур инмарез утча. Но куке Кылдысин шуиськомы, кыӵе меда удмуртъёслэн валанзы кылдэ со инмар сярысь озьы-а? Ну, тани милям инмармы вань, вань со Кылдысин, и милемлы номыр но кароно ӧвӧл, со инмарлы ми оскиськомы, со милям утисьмы. Но Кылдысин ансамбльлэн вал, шуом, целез мукет. Со Кылдысин пыр усьтыны зэмос Иисус Христосэз, кин кыл луиз, дэлетэн тырмыса, калык пушкын ветлӥз. Мон тодӥсько, та ансамбльды кылдэм бере, 2004-тӥ арын тӥ ортчытӥды нырысетӥ дунневыл финн-угор христиан фестивалез. Вералэ вал, кин сценарий гожтӥз та фестивальлы, кин пыриськиз та фестивале. Ну, со вал озьы ик со, сыӵе со паймымон дыръёс вал, куке со вот Инмарлэн кыӵе ке но духез васькыса, зырӟе но, валаса но вуттыны уг лу вал, кыӵе событиос ортчо соку. Озьы ик со финн-угор фестиваль но ортчиз кыӵе ке но шӧдтэк шорысь но кадь, но со туж, туж паськыт глобальный дасяськон вал, шуом. Мон ӧй но малпа, со сыӵе бадӟым, со паськыт луоз шуыса. Но кызьы шуод, со Инмар кызьы ке озьы лэсьтӥз, мон али но паймисько со дыръёс сярысь. Кызьы со луиз, Финляндиысь, Эстониысь, Швециысь, кытысь но куноосыз вуо озьы, ми соосыз ум но тодӥське вал даже. И кӧня арын со, 2004-тӥ арын вал со, и сомында ансамбльёс удмурт лыктӥзы, мон соосыз даже уг но тодмаськы, кытысь мар со вал, ну, кызьы шуом, сыӵе дыръя, со вакытэ, тон музъем вылысь выллань ӝутӥськиськод кадь. И тон музъем вылтӥ уд ветлӥськы кадь ини. Вот сыӵе вал со дыръёс, куке финн-угор фестиваль огазе кариз. И куке сюлэмын мынам сыӵе адӟон Инмар сётӥз. Ӧй вал али со фестиваль, монэ потыны косо сцена вылэ. Мон басьтӥсько микрофонме, микрофонэ мынам усе. Вераны косо, мон вераны уг быгатӥськы. Кырӟаны косо, мон кырӟаны уг быгатӥськы. Соку шӧдтэк шорысь мон вӧзы султӥзы пӧртэм-пӧртэм финн-угор дӥсьёсын калыкъёс. И шуизы: «Кутскы, ми юрттом тыныд кырӟаны». И соку кырӟанъёс кутскизы финн кылын, эстон кылын, вань пӧртэм финн-угор кылъёсын кырӟаны кутскизы, соку мон но кырӟаны кутски удмурт кылын. Вот со вал, шуом, нырысь сюлэмын адӟон, а собере со зэмос реальной событие луиз. Кыӵе юанэд вал, мон ӧй но вунэтӥ. Фестиваль сярысь вал юан. Фестиваль сярысь но кыӵе ке но вал мургес. А кинъёс пыриськизы? А пыриськизы вот озьы миссия «Свет для народов», вот Раули Лехтонен вал кивалтӥсез, со зэмос но вань калыкъёс понна паймымон ужась тыршисез. Тодосчиос пӧлысь, удмурт тодосчиос пӧлысь. Удмурт тодосчиос пӧлысь. А, да, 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 Альберт Алексеевич Разин вал отын. Семён Николаевич Виноградов. Да, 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 вунэтӥ ни мон. Вал отын, да, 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 со милям ещё кыкетӥ нуналыз вал, конференция вал соку, да. А музыкальный крезьгуро фестивальлы сценарий гожтӥз милям Лена Мерзлякова шуыса, мон тодам вайисько. Со али татын тоже, тау Инмарлы со понна. Вот, и со сценарий гожтӥз. Вот озьы, сыӵе паймымон фестиваль. Эшшо одӥгез юан вань на. Кызьы пумитало вал тӥледыз удмурт гуртъёсын? Ну, удмурт гуртъёсын, мон шуысал, нырысь ик со удмурт калыклэн ведь куноясь сямыз нокытчы но ӧз пыры, ӧз пыры. Куноясь калык котьку но шумпотыса пумитаз. Но, кызьы шуом, всегда ведь, кызьы шуом, религиозный дунне аслэсьтыз ужзэ кытын ке но лэсьтэ, а кинъёстӥ? Но куке удмурт сямен вераськыны кутскиськод адямиосын, куке ӟеч иворез вераськод, куке соосыз яратыса тынад сюлэмыд тырме пачыла, со кыӵе ке но вань барьеръёс, со ваньмыз пыкетъёс, борддоръёс усё. И уже куке кырӟаськомы кырӟанъёсты, мон шуысал, котькытын но вал одӥг пумыз. Со паймымон Инмарлэн дэлетэз вал. Мон одӥг но уг тодӥськы, одӥг гуртын но мар ке но милемыз мед уллялозы, урод кылъёс мед вералозы вал, со одӥг-кык, может быть. Но котьку но вал удмурт калыклэн усьтӥськем сюлэмыз. Туж бадӟым тау кариськомы, Маина Николаевна, служениеды понна. Салам тоже шуом, но али «Инкрезь» группа но, «Мадён» группа тӥлесьтыд гожтэм кырӟандэс, «Кылдысин» нимо кырӟандэс быдэстозы. Миша, мынам таӵе юанэ кылдэ. Малы бен калыклы ӟеч иворез вераны кулэ? Инмар котькуд адями вӧзын ӧвӧл шат? Да, Бог, Создатель всей Вселенной, находится недалеко от каждого из нас. Но что говорит Писание? Близко к тебе слово, в устах твоих и в сердце твоём, то есть слово веры, которое проповедуем. Ибо если устами твоими будешь исповедовать Иисуса Господом и сердцем твоим веровать, что Бог воскресил Его из мёртвых, то спасёшься. Потому что сердцем веруют к праведности, а устами исповедуют ко спасению. Написано также: «Всякий, кто призовёт имя Господне, спасётся». Но как призывать того, в кого не уверовали? Как веровать в того, о ком не слыхали? Как слышать без проповедующего? И как проповедовать, если не будут посланы? Как написано: «Как прекрасны ноги благовествующих мир, благовествующих благое». Эшъёс, тӥ тодӥськоды вал-а, кинлэн пыдъёсыз самой чебересь? Солэн, кин мынэ ӟеч иворез вераны, тупаса улон сярысь ивортыны, шумпотонэз тодытыны, утиськон сярысь ивортыны. Али сцена вылэ ӧтёмы удмурт служениысь ветеранъёсты. Нырысь ик Ӧтиськомы Горлов Александр Михайловичез. Александр Михайлович нырысетӥез крезьгуръя кивалтӥсьмы луэ, со гожтӥз аранжировкаосты но, та дырозь кутӥськом солэсь аранжировкаоссэ, кырӟаськом аранжировкаоссыя. Тау кариськомы тӥледлы, Александр Михайлович, служениеды понна. Эн кошке сцена вылысь. Озьы ик ӧтиськомы Сергеева Валентина Алексеевнаез. Потэ, потэ, потэ. Юрттэ потыны. Ӧтиськомы Трефилова Нина Васильевнаез. Ӧтиськомы Маратканов Анатолий Васильевичез. Ӧтиськомы Солодянкина Юлия Серафимовнаез. Юлия Серафимовна. Ӧтиськомы Галина Алексеевна Мошкина. Ӧтиськомы Павел Васильевич Петров. Ӧтиськомы Ольга Ивановна Морозова. Но ӧтиськомы Куликова Валентина Ивановна. Тӥледлы ваньдылы тау карыса, кузьмаськомы пичияк салам кузьымъёс. Тау тӥледлы туж бадӟым. Нош али, эшъёс, учкыны дэмласькомы «Инкрезь» группа сярысь видео. Данъя, данъя, Кузё-Инмар бертон, данъя, данъя, котькытын, котьку. Данъя, данъя, удмурт калыкетон, данъя, аслэсьтыд кылдэ письтэ. Данъя, данъя, вань тон лулынэд, вань тон сюлмынэд, данъя, данъя, дан но тау карон солы. Данъя сое вань улонэныз тон, вань визьмыныз но малпанэныз. Данъя, данъя, Кузё-Инмар бертон, данъя кылыныз но ымыныз. Данъя, данъя, вань тон лулынэд, вань тон сюлмынэд, данъя, данъя, дан но тау карон солы. Данъя сое чик дугдылы бертон, со тонэ кулонлэсь мозмытоз. Данъя сое йыбыртэ солы тон, быронтэм улон. «Инкрезь» группаез син азе пуктыны шуо Пудов Александр но Тамара кузпалъёсты. Ӧтиськом соосты та сцена вылэ. Тамара но Александр, вералэ вал, кызьы тӥ кутскиды кырӟаны та группаын? Ӟечбуресь, гажано эшъёс. Кӧня ке, сюлэмын шумпотон, сыӵе яратон, что со та калык лыктӥз. Тӥ милемыз гажаськоды, ми тӥледыз яратӥськом, тау Инмарлы, что тӥ лыктӥды. Тодэ ваёнъёс тани та кино пыр, кызьы шуод, сюлэмын шумпотон. 2002-тӥ арын, кызьы мон, Марина Николаевна ӧтиз вань удмуртъёсты Евангельский черкысь, Вотка карын вал конференция. Ми отчы мынӥмы одӥг машинаен, Валерий Иванович мынӥз, собере Марина Николаевна, ещё кин ке но, а? Да, Галина Мошкина тани мынӥз. И мон учкисько, туж трос удмуртъёс люкаськемын отын ведь. И синтезатор сьӧрын кык кышномуртъёс удмурт кылын кырӟало. Мон ветлӥсько удмурт ӟуч черке, татын Филадельфиын, огпол но кылэмы ӧй вал, кызьы кырӟало удмурт кылын. И мынам сыӵе шумпотон потӥз. И шуисько, и вазиськисько бӧрдыса Инмарлы: Инмаре, луэ вал удмурт кылын тонэ данъяны. И кылӥсько ответсэ: мон тыныд сётӥ кыл, данъя монэ анай кылын. И мон куке бертӥсько, со шумпотыса, пичи пинал кадь, шумпотыса, пырисько доре но шуисько: Саша, асьмелы кулэ кылдытыны ансамбль. И со собере дальше ачиз вералоз. Вералэ, Александр, кызьы тӥ кырӟаны кутскиды та ансамбле? Сыӵе синъёсыз чилящесь вал, соку шумпотон кыӵе ке но солэн. Нош мон соку Инмар сярысь ӧй но малпаськы вал, ну, малпаны кыӵе, огшоры адямиослэн кызьы шуо, ну, Инмар вань но вань. Но Библиез Адями, кыӵе тӥ, и сэре со мыным вераз: арня пе мыномы но, и Палаганысь пе милемыз бакель кароз, и ваньмыз пӧрмоз. А мон одӥг пол ветлэме вал со Филадельфия черке, соос ещё соку Аксионын люкасько вал, и кылзӥ мон Палаганысез. Мыным апае вераз вал: эн лэзьы пе кышнодэ отчы ветлыны. Со пе йырзэ ыштоз, озьы мар, дыр мар, ну, сектантъёс отын шуыса вераны кутскиз вал. Мынам адӟеме потӥз, мон отчы мынӥ. И отын верамын кыӵе паймымон проповедь вал. Воргоронлы йыр Иисус Христос. Нош со семьяяз луэ йыр. Кузпалыз солэн тӥрытскыса улыны кулэ шуыса, сыӵе проповедь вал, о, кыӵе умой проповедь, шуи мон, мед ветлоз. Ну, собере тани отчы ик мынӥм нош ик, мон валай, сыӵе мынам программае вал, йырам кылдӥз. Ну, кызьы шуод али, уськытыны-а, мар-а та малпанэз. Вот сыӵе малпанэн мон мынӥ отчы, Павел Иванович доры мыно но, и верало солы, что номыр уз пӧрмы, ми нокыӵе артистъёс ӧвӧл шуыса, та кыӵе ке но авантюра шуыса вераме потӥз. Вот сыӵе мылкыдын мынӥ. И сэре Марина Николаевна мынэ ни азьланяз, мон со сьӧры, и со Павел Иванович доры мынӥз но и вера: тани пе ми кылдытӥськомы прославление удмурт кылын, милям уже профессионалъёс вань шуыса, ми, вот тазьы возьматэ, и кошкиз, мон шуисько, вот табере точно. Алдаськонэз-то усьто ни. И мон шумпотыса верасько: ми нокыӵе но профессионалъёс ӧвӧл, тӥледыз алдало шуыса. Со пальпотӥз но шуэ: мон пе вӧсясько тӥ понна, нош Инмар тӥледлы юрттоз. И мынам ымы ворсаськиз но, и со вӧсяськыны кутскиз. И табере мон йырме ошса доре бертӥсько но тазьы, тазьы шумпотэ та мар-а мынам. Лобаса мынэ, а мынам йыры тазьы. Табере кыл кутӥ кадь луэ ни со. Мар карод, мар ке но тыршоно. И вот тани ар ортчыса фестивале ветлӥмы Йошкар-Олае. Отысь бертыкумы Марина Николаевна мыным вера: вань быронтэм улон шуыса, мон кытын, шуисько, со. И со шуэ: тани Библиын гожтэмын. Пичи гинэ со Библиез Гедеоновский сётӥз со мыным. Мон соин ӧй ни люкиськы. Вот дорам но, уж дорын но. Сое кутса весь ветлӥ лыдӟыса. Даже отын начальникъёс но монэ ӧз но исалэ ни, учко но, мон лыдӟисько, мар тон лыдӟиськод, Библия, шуо. Со пе шузи, сое эн исалэ, эн исалэ шуыса. И сэре тани каллен гинэ, куке уж лэсьтыны кулэ ке, мон уже, Саша, шуо, тани каллен гинэ, мон шуисько, мар, тае лэсьтоды, лэсьтоды, мон кутӥсько но гожъясько. Мар тон гожъяськод пе? О, гожъя ук азьло. Мон шуисько, табере мыным кулэ гожъяны, номырзэ но медам вунэты, Инмарлэн кылаз озьы гожтэмын. Начальник мар ке вераз ке, ваньзэ быдэстоно умой шуыса. Соос паймыса учкизы но, вот озьы. И со дырысен мон тани Инмарен уг ни люкиськиськы. Собере декабре месяце пылатӥськон вал мынам, то есть крещение басьтӥ. Осознанно, визьмо, малпаса ни, мар со сыӵе крещение шуыса, тодыса, Инмарен кусыпе пыри. Озьы мон оскись луи. Александр, вералэ вал, кызьы кылдӥз нырысетӥез кырӟанды? Ну, нырысетӥ кырӟанэ мынам, ну, верай ке, со кылдӥз вал армиын даже, нырысетӥез. Но тоже тани фестивален кыӵе паймымон вал. Йошкар-Олае ветлӥмы нырысетӥ фестивале. Соку мынӥмы но отчы, отын веразы вал, что фестиваль луоз, кунгож палась но лыктозы шуыса. Но ми вуимы но отчы, кыкнэ со, ми луимы и кивалтӥсь, ой, то есть, кин отын лэсьтӥз, кылдытӥсь, да, кузёос, кузёос шуомы. Соос отын вал. И шуизы, ӝынызэ пе ми возьматомы, и ӝынызэ тӥ, а ми только куинь гинэ кырӟан дасямы вал. И мар гинэ отын луиз. Собере мон тодам вайи, что армиын гожтӥ вал кырӟан, Марина Николаевна доры лыктӥ но, мон шуисько, по-моему, та кырӟан тӥляд кадь. Ну, христианъёслэн кадь, шуисько, оскись ӧй вал мон соку. И со кылзӥз но, и, по-моему, Иисус Христосэз гинэ пыртӥмы отчы, и сыӵе луиз кырӟан. И мон сое нырысетӥ отын кырӟай, но больше нокытын но ӧй кырӟа, со ышиз ни мынам, к сожалению, со кырӟанэз. Ну, собере Инмар усьтэ, даръёсыз усьтэ. Со ачиз ик сётэ, и дырыз-дыръя сое, со талантъёсыз усьтыны кутске. Ми тодӥськомы тӥляд табере трос ини кырӟанъёсты шуыса. Ойдолэ группаеным ӵошен кырӟалом одӥгзэ кырӟандэс. Я. Тонэ луэ Инмарезлы. Иисус Христос вордӥз ни сьӧлыкез, Тон сёт сое Инмарлы, Утисьлы. Иисус Христос вордӥз ни сьӧлыкез. Если тучи пришли и сокрыли рассвет, помни, день впереди, целый день впереди, лишь на миг солнца нет. Если кажется вдруг, что захлопнулась дверь, навсегда замкнут круг, то из всех чёрных пут выход есть, ты поверь. Он не в мудрых словах, не в деньгах, не в друзьях. Он лишь в ранах Христа, лишь в распятии Христа, что так любит тебя. Друзья, представляю вам поэтессу, чьи стихи на русском языке звучали сегодня на нашем концерте. Это Елена Мерзлякова. Её перу принадлежат более 400 стихотворений, поэм, притч в стихах, песен к спектаклям. Елена — автор более 25 поставленных пьес. Она также переводит стихи, является кандидатом Интернационального союза писателей. Написала сценарий первого международного финно-угорского христианского фестиваля, который проходил в Ижевске в 2004 году. Кроме того, Елена рисует картины. Лена, мы тебя поздравляем с юбилеем группы «Инкрезь». Спасибо тебе за то, что всё это время ты была с нами, вдохновляя нас. По её сценарию именно этот вот международный первый финно-угорский фестиваль был образован, организован. Вот всё благодаря Лене. Она придумала всё. Настолько глобально всё она придумала, что мы даже, по-моему, половину не смогли сделать, да? Но сейчас, если вот в это время было, сейчас уже технически больше возможностей, мне кажется, ещё интереснее было бы, да? Она у нас пишет, каждый год пишет сценарии для детей-инвалидов, именно рождественские спектакли. До сих пор она это делает. В этот раз, вот какого, 8-го, да, будет? 8-го спектакль будет у нас в «Металлурге», ДК «Металлурге». Вот вход свободный, можете сходить посмотреть. Когда? ДК «Металлург», 16:00. Это вот по её сценарию будет проведено вот этот рождественский спектакль для детей-инвалидов. Интернет вотэсын али мон туж паймыса учкисько, кӧня удмуртъёс пӧлын кылбураны быгатӥсьёс. Милям оскисьёсмы пӧлын но вань кылбурасьёс. Мон шуысал, соос, оло, удмурт литератураын выль ӧрлы, христиан поэзилы усьтон но сёто дыр. Татчы сцена вылэ ӧтеме потэ Артём Никитинэз. Артём Никитин будэмын Башкортостанысь Янаул ёросысь Коньга гуртын, нош али улэ Пермь улосысь Куеда ёросысь Гожан нимо удмурт гуртын. Солэн нимыз шаерамы тодмо, малы ке шуоно со удмурт газет-журналъёсын печатлаське, «Кенеш» журналын печатлаське. Али со аслэсьтыз кылбуръёссэ лыдӟоз. Ӟечесь, эшъёс но куноос. Ну, кылбур гожъям азьлогес ик гожъясько вал мон, но тужгес но гожъяны кутски мон. Ой, интернетысь шедьтӥ мон кадь ик гожъясь кылбурчиосты, соос огинын, «Дунне выл мечкытонъёс» нимаське со огин. Тросэз тодо дыр, но эшшо гожъямъёсыз но лыдӟиськоды дыр. Мон та Артём Никитин. Мынам эшъёсы татчы лыктӥзы, со огинысь, «Дунне выл мечкытонъёс». Андрей Невоструев и Тамара Крюкова. «Инкрезь» ансамблен мон тодматски 14 ар талэсь азьло, соку ик крещение басьтӥ. Мыным соку сюлме операция лэсьтӥзы. И со сюлме операция карем бере, мон Инмарлы оскыны кутски. «Инкрезь» ансамбль ми доры вуылэ вал, валэктыло вал соос Библия сярысь, удмурт сямен, кызьы со, паймисько вал мон со, кызьы со Библиез удмурт сямен лыдӟыны луэ, кызьы со Христосэз, мон ведь язычник вал, мон Башкириысь. Берлогес валай мон Христосэз но, кин со сыӵе. Озьы тӥни, таре мон кылбуръёс но гожъясько ини, тужгес но тау шуэм потэ. Инмар мыным сётӥз со дунне выл мечкытонъёсын тодматскыны. Отын ми ог-огмылэсь кылбуръёсмес учкиськом, тупатъяськом, чебергес кариськом. Мон ведь азьло уг дӥсьтӥськы вал потыны интернетэ но кытчы. Мынам кылбуръёс уг шӧды, шуко вал. Но дунне выл мечкытонъёсын тодматскем бере, валай, мынам но пӧрме потэ. Тани кыкзэ гожтӥ мон Елена Рябина, кызьы шонер вералод меда сое, куремъя лыдыр. Гожъя, пе, вал Инмар сярысь но, интернетысь шедьтӥ но со монэ. Но мон гожтӥ, дасо быдӟа вань дыр ини со мынам Инмарлы гожтэм, а ваньмыз кылбуръёс ӧжытгес ай. Одӥг ар гинэ ик ай мон, со, мон ведь кылбурчи ӧвӧл. Мон Ижевскын ӧй дышетскы, мон зоотехник, мон Башкирский аграрный университетэз быдтӥ Уфаын. Дунъясько Инмарлэсь кужымзэ, мон понна со сётӥз улонзэ, вормыса улӟонэн кулонэз, ӵушылӥз асьмелэсь сьӧлыкмес. Бакель со сётэ Инмармы, ӟеч сюрес возьматэ котькинлы, вормылэ югытэн пеймытэз, буйгатэ сюлэммес, лулпушмес. Дунъясько Инмарлэсь вакытсэ, аръёссэ, нуналзэ, минутсэ. Котьку но мон понна дурбасьтоз, котькыӵе кырӟожез сылмытоз. Яратӥ мон тонэ, яратӥ, тон монэ азьлогес яратӥд, дӥсьтыса вамыштӥ сюрестӥд, улонме мынэсьтым ӟеч карид. Ӵем гинэ малпалляй, мон визьмо, улонме но уло тыжъёно, нош ӧй вала соку сюлэмме, мар понна дуннее вордскемме. Соин дыр одӥг пол янгышай, лулпуштэ аслэсьтым зол ӵушкай. Мон дугдӥ асме гажамысь, яратон ик кошкиз сюлэмысь. Ӵок шуи но шунтӥ бур киын, чик тодам но ӧй вай Инмарме. Висьыны кутскизы лулсэръёс, зӥбизы пӧртэмесь кужымъёс. Дыр ортчиз но адӟи Христосэз, пеймытысь мон валай югытэз. Ӟеч, каньыл мед ортчоз улонэ, огшоры быдтӥськем мон асме. Туж бадӟым тау, Артём. Пичияк салам кузьмаломы. Нош али сцена вылэ ӧтиськомы Пивоварова Галина Семёновнаез. Со но аслэсьтыз кылбурзэ лыдӟоз. Галина Семёновна улэ Дэри ёросысь Сапарово гуртын. Ӟечбуресь, гажано эшъёс. Туж бадӟым тау Инмарлы, та кылбурез со мыным сётӥз бер сӥзьыл яркыт шуныт нуналэ. Берпуметӥ сӥзьыл шуныт нуналъёс. Зарниен пазьгемын ӵужектэм писпуос. Гужемед ортчиз, сӥзьылэд вуэ, инкуазед выльысь дэремзэ воштэ. Туж чебер кариз со музъем вылзэ, ваньзэ ук тае Инмармы лэсьтэ. Шумпотон луоз сюлмамы туннэ, котьку но юрттоз Иисусмы гинэ. Кызьы со шокчиз та музъем вылэ, ваньмыз чеберскиз, ваньмыз ик улӟиз, гужемез воштӥз сӥзьылэн туннэ, ваньзэ быдэстэ Инмармы сое. Тау, Галина Семёновна. Эшшо одӥгзэ кылбурасьмес ӧтём на сцена вылэ, Галина Даниловна Вершинина. Галина Даниловна вордӥськемын Марий Элысь, Мари Курик ёросысь Опарино гуртын, трос аръёс ӵоже улэ ини Ижкарын. Тау Инмарлы. Мон али тоже ӟуч сямен уг вераськы вал, удмурт сямен уг кырӟаськы вал, ӟуч сямен прославлять карисько вал Инмарез. Вы все понимаете, нет? Все понимают. Микрофон. Я могу и перевести. И вот это, утром рано, такая прекрасная, чудесная погода была. И такие слова идут в сердце прямо. О, Господь, я говорю, пошла к соседке, всё это написала, пошла, побежала к соседке. Я говорю: «Тётя Оля, посмотри». Я говорю: «Господь нас хочет на удмуртском языке, чтобы мы его славили, потому что мы удмурт кылын инмысь адямиос, асьмелы удмурт кыл сётӥз, так ведь?» И вот, со кырӟанэз мон али кырӟало тӥледлы ваньдылы, про покаяние со, если чё, кто-то не понимает, про покаяние. Иисусэ, Тон мынам осконэ, Иисусэ, Тон мынам Инмаре, Иисусэ, Тон мынам улонэ, Иисусэ, Тон мынам Утисе. Тон сётӥд милемлы выль улон, Тон сётӥд милемлы выль закон, Тон сётӥд милемлы музъемез, Тон сётӥд милемлы шундыез. Улӥськом ке, улом Инмарлы, кулӥськом ке, кулом Инмарлы. Асьмемыз со весын мерталоз, ужъёсмы кин палан трос луоз. Со выль законъя улэм понна асьмемыз ас бордаз со басьтоз. Паськытэсь бурд улаз шобыртоз, инвылын выль музъем со сётоз. Выль законлы пумит улӥм ке, сьӧлыкмес солы ӧм сётэ ке, мон уг тодӥськы тонэ, шуоз, перилэн ки улаз со кылёз. Аминь. Нош али «Инкрезь» группа быдэстоз Галина Даниловналэсь гожтэм кырӟанзэ. Словом Его сотворена земля, Словом Его сотворены моря, Словом Его А сейчас мы хотим представить нашего музыкального руководителя Артамонову Татьяну Петровну. Татьяна Петровна работает учителем музыки в гимназии номер 56. Благодарим вас, Татьяна Петровна, за ваш труд, за всё, что вы для нас делаете, за ваши труды, за ваши репетиции, за то, что вы нас обучаете. Дорогие друзья, буду говорить по-русски, потому что удмуртского языка я не знаю. Тем не менее, я служу сейчас удмуртскому народу, я этому очень рада. Сегодня я узнала одно слово, которое часто звучит в нашей церкви. Это бакель. Кто знает, что такое бакель? Поднимите руку, кто знает, что такое бакель. Все знают, кто в нашей церкви и кто вообще верит в Господа. Это благословение. И оказывается, это слово, Саша мне вот сказал буквально перед этим нашим, перед встречей, оно означает благословение. Вот я желаю, чтобы вся Удмуртия узнала это слово. Потому что оно есть только в Библии, на удмуртском языке. И я вас призываю, может быть, это будет мостик к тем, кто ещё сомневается в том, что он есть. Спасибо. «Инкрезь» группаен ӵош «Ӟеч ворез» вӧлмытонэ пыриськиз «Шумпотон» группа но. «Шумпотон» группаын кырӟазы удмурт егитъёс. Соос вал «Инкрезь» группае ветлӥсьёслэн нылпиоссы. Дэмласькомы учкыны видео. А сейчас мы приглашаем на сцену музыкального руководителя группы «Шумпотон» Чайникову Диану Витальевну. Ӟечбуресь, здравствуйте. Диана, расскажите, пожалуйста, как всё началось? Как всё началось? Вот это такой вопрос, который надо где-то уже вспомнить, да, как всё началось. Я думаю, вообще с того, что родители начали куда-то ездить, что-то делать, и ты так вот со стороны смотрела там где-то, что они там затеяли, что они делают, а потом стало интересно: они начали петь, а петь, ну, я петь люблю, и раз я музыкант, да, и так это здорово, мне так это понравилось, что они там не просто где-то поют, а вот в церкви что-то организовали, ездят, поют. Замечательно. Да, здорово. И они начали подтягивать нас, свою молодёжь, своих детей. То есть, ну, я уже сразу перейду к вопросу, как там начиналась, ну, вообще, как организовалась группа «Шумпотон», да, то есть мы, по идее, дети наших родителей, вот наши родители, вот «Инкрезь», когда ещё Кылдысин, ездили, выступали уже где-то, просто где-то начали вот организовываться, встречаться. А мы подумали, что хорошее дело, надо этим тоже заниматься, надо Бога прославлять. И как-то тоже так подтянулись аккуратно, незаметно даже для себя. Замечательно. А откуда пошло название группы? Ой, это, мне кажется, это вопрос вообще не ко мне, это вот к Майе Николаевне, к Тамаре Михайловне. Это очень интересно, как это случилось. Давайте вот вы расскажете, потому что это на самом деле интересно, этот момент, потому что любое название, оно откуда-то приходит, либо просто рождается, да, ну, кто-то думает, а тут вот просто оно пришло. Пичи гинэ верало, шонер ӧвӧл, Майя Николаевна сое тупатоз. Ми одӥг Башкирия гуртын ортчытӥмы школаын концерт. Программае учкисько, шумпотон. Юасько: Майя Николаевна, кыӵе группа, шумпотон лыктэ, может, Башкириысь пиналъёс татын кырӟало? Мон озьы адӟиськем сое, а со вылэм кырӟанлэн нимыз «Шумпотон». И мон, и собере мон валай, что со тысен, со кырӟанъя кутскиз «Шумпотон» группа. Нимыз вал. Озьы вал-а? Вот, ну, мон туж тодам вайисько сое, пайми мон. Мон малпасько вал, нылпиос «Шумпотон» группа лыктэм шуыса. И мон малпасько озьы дыр. Диана, кто писал песни для группы «Шумпотон»? Изначально был, вот, например, сборник был песен на удмуртском языке. Как вариант, брали оттуда мелодию, где-то я писала, где-то вот Маина Николаевна писала, где-то. Понятно, совместные усилия. Примерно так, да, вот совместными усилиями рождались песни. Замечательно. Где вы побывали с концертами и как народ встречал вашу группу? Как относились к вам? Ну, поскольку хорошо всегда относились, радостно было, приятно ездить, наверное, поэтому и мы ездили, продолжали это дело, да. А так, ну, всегда на концерты приходила молодёжь, да, и мы, соответственно, мы как бы пели и для всех, и для молодёжи, а после концерта общались с молодёжью, было приятно, они нас слушали. Замечательное время. Да, хорошее было время, и мы общались с ними, и мы видели в их глазах благодарность и понимали, что надо продолжать это дело дальше. Да, замечательно. Расскажите, о чём вы занимаетесь сейчас? Какие увлечения? Ну, я мама троих детей, замужем, да, вот дети со мной. Я открыла свою студию вокала «Ветер перемен». Кто хочет научиться петь, пожалуйста, к Диане. Да, это, ну, вот как-то с музыкой по жизни, это тоже так интересно. Сначала это было всё хобби-хобби, а потом раз, это и стало как бы моей жизнью. Также организовала хор мам. Сейчас сама в этом хоре, ну, как, ну, не дирижёр, руководитель, скажем, хора мам. Вот, это всё интересно. Замечательно. Вот, ну и у меня служение тоже теперь немножко другое служение, но я стала директором воскресной школы при православном храме. Для меня это тоже, ну, Бог так ведёт меня сейчас, слава Богу за эту возможность. Слава Богу. Диана, благодарим тебя за служение и в знак благодарности хотим вручить вам подарок. Спасибо. Эшъёс, кыӵе умой ваньды тӥ татчы туннэ люкаськиды шуыса. Но мон малпасько, нылпиостэк асьмелэн азьланез уз луы. Дан Инмарлы, со милемлы нылпиосын но ужаны луонлык сётӥз. Дэмласькомы али учкыны видео. Инмысь васькем кыл, со зэмлыко кыл. Инмысь васькем кыл, со оскиськымон. Инмысь васькем кыл, со югдытӥсь кыл. Инмысь васькем кыл, сюрес возьматон. Инмысь васькем кыл, со зэмлыко. Инмысь васькем кыл, тани ук со. Яратэ монэ Инмар, мон понна со сётӥз пиньзэ, Голгофын кисьтӥз мирзэ, мон луи Инмар нылпи. Горд буё со яратон, сьӧлыко сьӧлыклэн пусэз, тэк буё со мӧзмыскон, чылкыт сюлэмлэн тусыз. Нош инбам зарни тусо, сётомы. Елена Семёновна та ужын ужаз, со сое быдэстӥз Инмарен ӵош. Нош, Елена Семёновна, вот юаме потэ. Вал-а кыӵе ке но шугъяськонъёс та удысын, куке тӥ соин ужаны кутскиды? Кырӟанъёсты берыктыны, соку ик берыктӥмы кырӟанъёсты. Одӥгзэ гинэ кырӟанэз берыктыны нокызьы но ӧй пӧрмыты. Тау юрттӥз милемлы Владимир Пантелеевич Михайлов. Озьы ик со редактировать но кариз берыктэмъёсме, учкиз, кытын ке но тупатъянъёсыз вань-а шуыса. Шуг-секытъёс кылдӥзы нылпиосты утчаку. Ижевскын кадь нокытын но та мында черкъёс ӧвӧл. Но одӥгаз но черкын ӧвӧл удмурт нылпиос сыӵе группа, кытын луысалзы сыӵе вот дась удмурт нылпиос, удмурт кылын вераськись нылпиос. Косо вал милемыз искусствоосъя школае ветлыны, отысь нылпиос мед кырӟалозы шуыса, яке Кузебай Герд нимо гимназиысь нылпиос мед кырӟалозы шуыса. Малы ке мынам сюлэмам уг кельшы вал со малпан. Берло мон валай, малы уг кельшы. Инмарлэн кылаз гожтэмын: мынам ыжъёсы мынэсьтым кылме кыло. Ми отчы мынысалмы ке, ми соослы мурт адямиос луысалмы, соос ӧз кылзысалзы милемыз. Ӧтёмы нылпиосты, Азамат школаысь нылпиосты, соку ик мынӥмы, ветлӥмы, анай-атайёсын вераськимы, ваньзы соглаш луизы анай-атайёс. Таӵе ужез одӥген лэсьтыны уг луы, командаен гинэ лэсьтыны луэ. Со нылпиос но, анай-атайёс но оско бере дышетӥсьсылы, Ольга Владимировналы, соос соку ик соглаш луизы. Кык арня ужамы та дискез гожтон бордын, одӥг нунал но ӧй вал, соос лыктытэк мед кылёзы шуыса. Вӧсяса лыкто вал репетициосы. Туж умой дышетӥсь лыктӥз Мурманскысь, Елена Ханова. Мурманскын пичи калыкъёс туж трос уло. Соин ик солэн туж умой опытэз, пичи калыкъёсын ужаны со быгатэ, и подход шедьтыны быгатӥз со нылпиослы. Нырысь одӥг арнязэ соин ӵош дышетӥзы нылпиос кырӟанъёсты. Нош кыкетӥ арняяз вуизы финнъёс. Со паймымон уж, Инмар гинэ быгатэ озьы лэсьтыны, озьы ведь. Со ик, со нылпиос кырӟасьёс но ӧй вал, озьы ведь. Со огшоры нылпиос, огшоры гуртын улӥсь нылпиос. И сыӵе умой кырӟаны асьсэос кылӥды али. Ну, кырӟасесь ӧвӧл уд шу, малы ке шуоно, Азаматын нылпиос туж кырӟасесь. Со вакытэ музыкая дышетӥсьмы но милям туж юн вал. Нош азьланяз тӥляд кыӵе ке но малпанъёсты вань на таӵе ужез быдэстыны, азьланьтыны? Азьланьтыны туж кулэ вылэм, дыр гинэ шедьтыны кулэ вылэм со понна. Таӵе группаосты азьланьтыны кулэ мукет интыосын но, мукет гуртъёсын но мед луозы шуыса таӵе группаос. Кинлэн ке но вань ке луонлыкез, CD-дискез кылзыны, быгатӥськоды мон доры лыктыны, мон кузьмало тӥледлы сое. Озьы ик та ужен параллельно, шуом, берыктӥ мон нылпиослы Библиез. Азьло вал ини нылпиослы Библия, но таиз вакчигес гожъямын. Нылпиослы ярамон мед луоз шуыса. Дышетӥды ке тӥ внукъёстэс удмурт кылын вераськыны, лыктэлэ мон доры, мон кузьмало тӥледлы та нылпиослы Библиез. Сётэме потэ удмурт кылын вераськыны быгатӥсь нылпиослы гинэ, малы ке шуоно солэн тиражез бадӟым ӧвӧл. Туж бадӟым тау, Елена Семёновна. Туж бадӟым ужез тӥ кутскиды Инмар азьын. Инмар бакель мед кароз тӥледыз. Азьланяз но мед умой но умой ужъёс мед. Тау тӥледлы. Нош али мынам ӧтеме потэ та сцена вылэ Пикулев Валерий Ивановичез, пастормес. Ойдолэ вӧсяськоме удмурт нылпиосмы понна. Мед асьмеос соослы ӟеч пример луыны быгатомы. Инмарлэсь кылзэ дышетыны мед быгатомы. Мед Инмар бурдъялоз асьмемыз удмурт кыллы соосты дышетыны. Вань-а татын пичи пиналъёс, мед потозы кӧня кузя вань татын. Ку Кузё-Инмар, тау кариськом тыныд пичи пиналъёс понна, кудзэ тон анаедъёсты кузьмад, Инмаре. Тау кариськом, тынэсьтыд со кузьым котькыӵе улон, котькыӵе лул, нылашъёс, яша, ваньмыз, Инмаре, сыӵе семьялы со шумпотон, озьы ик удмуртъёслы, удмурт калыклы, Инмаре, вордӥсько нылпиос ке, медаз со палэнэ кошке, медаз, Инмаре, ыше, быре та улон сюресылы. О Иисус, ваньзэс, ваньзэс ми удмурт нылпиосыз, анайёслэсь, атайёслэсь, Инмаре, куриськом ӟеч кылыныд шобыртэ, котькыӵе лекезлэсь, уродезлэсь ут, Инмаре, тон азьын ӟеч ветлэмед быгатозы, ассэ выжылэсь палэнэ медаз кошке, Инмаре, выжызэс медаз вунэтэ, Инмаре, мед тодозы соос удмурт калыкысь, удмурт адямиослэсь, удмуртъёс шуыса, Инмаре, соосыз быдэ каре вуизы, медаз ворсаське ассэлэсь выжылэсь, анай кыллэсь, Инмаре, ук тон сётӥд котькуд адямилы. Тау кариськом котькуд нылпиосыз, Инмаре, о Иисус, вордӥськемзэ, эшшо выль вордӥськонъёссэ, Инмаре, озьы ик ӟеч кылыныд шобыртэ, лекезлэсь, уродезлэсь ут, Инмаре, соосыз та дунне вылын, олокыӵе пӧяськонъёс, шуг адӟонъёс, шимес инмаръёс луо, со медаз сётаське, Инмаре, ут аслад ӟечлыкеныд, аслад кылыныд, Инмаре, ми соосыз тынад нимыныд шобыртыса ӟечкыласьком, Инмаре, тыныд тау кариськом, милесьтым куреммес тон кылӥд шуыса, дан но тау каром тыныд, Атайлы но Пилы, Святой Духлы, пумтэм но пумозь. Аминь. Аминь. Тау. Нош али сцена вылэ ӧтиськомы «Мадён» группаез. Дуно эшъёсмы, Выль арен, вордӥськонэн тӥледыз, ӧй ӟечаськы на кадь, тазьы микрофон пыр. Туж шумпотӥсько вань дуно эшъёсмес адӟыны, пумиськыны тӥледын. Трос аръёс ӵоже туннэ куное лыктӥмы татчы, но ӵем трос аръёс ӵоже та интыын ачим радъяно луэ вал сыӵе праздникъёсыз. Тани тау Тамаралы, Сашалы, и адӟисько, кыӵе бадӟым кыл кутэм соос вылын, кӧня-кӧня ужано, уйёсыз но кин ке но изьытэк саламъёс дасяно, мар ке но дасяно, радъяно ӧвӧл, а туннэ мон шутэтскисько, татын гань-гань гинэ, шуом ини, тӥледын ӵош пумиськыны туж шумпотӥсько, и ансамбльёс но тани трос творческий ӝытъёс ортчытъяськом вал, тодмасько ваньзэсты, дуно эшъёсме, тани Валяез, Валиез туж шумпотӥсько адӟыны, Галиез, Лениез, ну, тани ваньмыз татын тодмоесь, кызьы шуом, «Мадён» ансамбль шуизы милемыз ведь. Ми татын ваньмы ӧвӧл. Ну, ми дӥсяськимы но озьы куное, Выль аре, вордӥськонэ шуыса, вождэсэн вае, удмурт причиталъёстэк эркын лыктӥмы татчы туннэ куное. И «Мадён» сярысь верано ке, кызьы шуом, со, тодӥськоды асьтэос, кин Евангелиез, Библиез лыдӟиськомы ваньмы татын, отын вань притчаос, ведь кызьы Иисус Христос, Кузё-Инмар притчаос, мадёнъёс пыр вера удмурт калыклы. Вот соин со ним озьы кылдӥз та группалэн али, «Мадён». Ми озьы ик азьланьтӥськом ветлонъёсмес гуртъёстӥ, вераса удмурт калыклы, кызьы вал адӟон нырысь ик озьы, кызьы меда удмурт калыклы ӟеч иворез верано, сюлэмазы со мед пыроз шуыса. Тынад сюлмад мар ӝуатскиз ведь, со ӝуа бере, со ӝуаськылэз верам потэ матыседлы но, но кызьы меда сое верано, вот отын Инмар ачиз радъя ни. Тон сюлэмдэ сётӥськод, Инмар аслэсьтыз ужзэ лэсьтэ. Вот, ну, оло нош юанъёсты тӥляд трос, малы бен тӥ али «Мадён» луиды, малы тӥ «Кылдысин» но, «Инкрезь» но, шуом ведь, табере «Мадён» малы ке но луиллямды, мар шуод, ну, Инмар куиньмо, шуом, а мар-а, озьы куинь куинез яратэ, ну, вераме потэ одӥгзэ гинэ. Котькуд адямилэн сюресэз туж аспӧртэмлыко. Котькуд адямиен Инмар кивалтэ, озьы, оло нош, туж пӧртэм. Ваньмыз одӥг сюрес кузя уг ветло. Малпаськонъёс но, мылкыдъёс но, дунне шоры учкон, адями шоры учкон, калык шоры учкон. Кытын ке но воштӥське валанъёс, воштӥсько. Ведь Инмар пумтэм-йылтэм, Инмар ведь сокем паймымон. Асьмеос ум быгатӥське Инмарез кызьы ке но валэктыны огласянь гинэ. Инмарлэн сомында, сомында висьтосэз, сомында пӧртэмлыкез, соин ик озьы ик котькуд адями но Инмар адямиез аслыз укшатыса кылдытӥз. Соин ик адями но со пушкын творчествоез Инмарлэн, солэн адӟонэз. Кытын ке но одӥг арбериез ик асьмеос но пӧртэм ласянь адӟиськом, озьы-а? Одӥгез адӟе одӥг палзэ, мукетыз мукет палзэ адӟе. Со бордын ик асьмелэн со чеберлыкмы улонмылэн, асьмелэн. Мадён со, шуом, со группа, кудӥз ке азьланьтэ со ужез, но кытын ке но Инмарлэсь адӟе мукет палзэ но. Кыӵе ке но мукет интыоссэ адӟыны кутске. И мон шуысал, кӧня дунне вылын улӥсько, мон ӧвӧл, мон али мынӥсько, мон ӧй дугды на али, мон мадён ӧй дугды на али, мон уг тодӥськы, мон адями, кудӥз ке утчасько Инмарез. Инмарез утчась адями уг быгаты одӥг сюрес кузя, одӥг лыжнятӥ ветлыны. Ну, мынам вот сыӵе сямъёсы, тау эшъёслы, ми татын ваньмы ӧвӧл, но ми быдэстомы нырысь ик со кырӟанэз, кудӥз ке ваньмыз тодо татын эшъёсы, туж умой, и со кырӟанэз огшоры гинэ ӧм быръелэ, малы ке шуоно туннэ туж умой тӥледын адӟиськыны, тӥледын тодэ вайыны со паймымон сюресмы сярысь. Но кызьы Павел апостол шуиз ведь, берланьзэ вунэтыса, азьпала чотнаськыса, нош ик мынӥсько, утчасько Инмарез но, Инмарлэн Иисус Христослэсь дано нимтулзэ басьтэме потэ. Вот со сюрес, асьмеос али сюрес вылын на, но асьмелы туж умой. И мед луоз туж умой, малы ке шуоно, кыӵе гинэ асьмеос ӧвӧл, кыӵе деноминация, конфессия, кытын ми меда али туннэ, кин ассэ кызьы шуэ, кыӵе вӧсьлыке со ассэ пыртэ туннэ. Яке уг пырты. Но Инмар сокем пумтэм-йылтэм. Медам вералэ одӥг но кыл кыӵе ке вӧсьлык сярысь урод кыл, малы ке шуоно, Инмар тодэ, кызьы нуэ со адямиез. Вот туж умой кырӟанэз кырӟаськомы, ойдолэ ваньмы ӵош, но туннэ асьмелы туж умой. озьы Инмармылэн вордӥськонэныз ӟечкыласа, ну, таиз милям выльгес дыр кырӟанмы, «Инкрезь» группа, вылэм мыно нош ӧвӧл на, соин ик паймытом али ми соосты, эшъёсмес. Шуом, зэмос но шулдыр мылкыд, малы ке шуоно Иисус Христос вордӥськиз, ум валаське кытын ке но йырвизьмын но, лул пушкын но, секыт кытын ке но, сое валан, мар со сыӵе луиз дунне вылын, озьы-а, кызьы со, кызьы валаны быгатод, йырвизьме но уг пыры со, ачиз Инмар вордӥськиз, мугор басьтӥз, озьы-а, дэлетэн тыр луыса, калык пушкын ветлӥз, кызьы луоз со озьы, дуно эшъёс. Но со вордӥськиз котькудмы понна, та дунне вылын кӧня улӥськомы на, озьы-а, со котькуд калык, кыӵе гинэ вӧсьлыкын со туннэ ӧвӧл. Ӧвӧл одӥгез но кыӵе ке но шонерлыко адями, одӥгез но ӧвӧл. Коть кыӵе тон черке ветлы, кытчы мынӥськод, но тон нокызьы но уд быгаты шонерлыко луыны, асьмеос валаськом курадӟеммес, но дан вылысь Инмарлы, зэмос но Иисус Христос Кузён Инмармы, асьмеос кытын ке но адями сямен тыршиськом али шонере потыны, но со потӥз ини шонере. Сое кин оске Инмарлы, озьы-а, соин ик асьмеос весь турттӥськом сое мар ке но заработать карыны, утиськонэз заработать карыны, выриськом, обряд лэсьтӥськом, созэ кариськом, сюсьтыл пуктӥськом, проповедь кылзӥськиськом, мар гинэ но ум тыршиське ужаны, ну, шонере ведь, Владимир Пантелеич, потэ, ум потэ. Но ум быгатэ. Малы ке шуоно, Инмар сётӥз эрик. Вордӥськон! Вордӥськонэн тӥледыз, дуно эшъёсы! Вордӥськон, вордӥськон! Нош ик. Али асьмемыз ӟечкылалозы Комиысь, Ямалысь но Финляндиысь эшъёсмы. Чолӧм, Коми, мусянь! Дорогие удмурты, мы очень рады за вас, прям на сердце шумпотон, яратон. Шумпотон, яратон, шумпотон, яратон. Инкрезь. Дуно Инкрезь. Искренне примите наши поздравления, и мы желаем, чтобы вы дальше продолжали нести эту Божью радость, Божью весть своему народу, на своей земле, на своём родном языке. Пусть ваши голоса звучат ещё звонче и ярче. Пусть потоки благословения усиливаются и расширяются. «Инкрезь» — это любящие сердца. «Инкрезь» — это радость. «Инкрезь» — это Божий дар. Ждём в гости. Ман нинан водаҥ турӧм, емыҥ мольдыпсэ языҥ китлӧм. Ӟечбуресь, гажано, яратоно удмурт эшъёсы! «Инкрезь» группаын али шудӥсь кырӟась эшъёс но азьвыл кырӟам эшъёс, озьы ик концертэ лыктэм калык. Сюлмысьтым ӟечкыласько «Инкрезь» группаез 20 ар тырмонэныз. Шумпотӥсько, тӥ сокем кема дыр ӵоже ини Иисус Христос сярысь ӟеч иворез вӧлмытыса улӥськоды шуыса. Ижкарын но, гуртъёсын но Инмарез данъян гуръёс асьмелэн утизмы Иисус Христос сярысь кырӟанъёс концертъёсады ӵушъясько. «Инкрезь» группаяды кылдэмын трос выль удмурт кырӟанъёс. Инмар азьланяз но тӥляд кылбурасьёстылы дэлетсэ мед сётоз сюлме пырись кырӟанъёс гожтыны. Сӥзисько тӥледлы азинсконъёс. Тӥледыз гажасько, яратӥсько, тӥлесьтыд мӧзмисько. Ваньдэс, ваньдэс ӟечкыласько Выль арен но Христослэн вордӥськонэныз. Сӥзисько тӥледлы Инмарлэсь дэлетсэ, ӟеч тазалык, каньыллык, шудбур, ваньзэ умойзэ. Нош али сцена вылэ ӧтиськомы эшъёсмес, «Чильтэр» ансамблез, кивалтӥсьсы Самарин Василий Николаевич. Ӟечбуресь ваньды, ӟечбуресь, инкрезьёс. Ми нырысьсэ гинэ ӧвӧл ни татын, соослэн кивалтӥсез тодмо ни. Ӟечкыласьком тӥледыз юбилейенды. Сӥзиськом тӥледлы юн тазалык, таӵе чылкыт, кызьы шуод ай, чебер крезьгур пыр но чылкыт кыл пыр тӥ нуиськоды адямиослы оскон но чылкыт чебер улон. Тау тӥледлы таӵе миссия нуэмды понна. Пичи гинэ кузьым. Ӟечбуръёс, сюлэм эшъёс, тӥледлы туж зэмзэ. Вормады, басьтӥллямды улонлэсь шаг умойзэ. Вормады, басьтӥллямды улонлэсь шаг умойзэ. Мон соин лэся котьку тӥледлы кыстӥськисько. Тӥледын ӵош луисько, шудонъёс кадь потӥсько. Тӥледын ӵош луисько, шудонъёс кадь потӥсько. Тӥледын ӵош туж кырӟан кадь, шӧдон ужрад дырез. Тӥледын ӵош луисько, туж капчи сюрес. Тужгес но матысь эшъёс милемлы, кылизы со дырысен «Чильтэр» ансамбль но «Задор мылкыд» ансамбль. Ӧтиськомы тӥледыз, «Задор мылкыдъёс». Вить арен тӥледлы ымусьтонэ, ваньдылы кужым но тазалык сӥзиськом. Мон валэктъяса пукко отын, сыӵе сюлэмме пырмон, пыӵамон кырӟало. Сыӵе сюлмы тырмиз ини, пачылмиз ини. Табере мон малпасько, кызьы меда ми кырӟаны быгатом-а меда ум-а соосты кылзэм бере. Ну, ми но маке пӧрмытом, наверно. луысал, тон доры мон лобӟысал. Милям но «Задор» мылкыд коллективлэн ӟечкыланмы потэ юбилееныды тӥледлы. Тазьы ик кырӟаны сюлэмед пыӵамон мед быгатоды, тазьы ик кужымды, тазалыкты мед луозы, тазьы ик калыкез шулдыртыны мед быгатозы. Бӧрдӥсьёсыз но вань дыр. Но ми отчы кельтӥм саламмес но. Туж бадӟым тау тӥледлы, что тӥ милемдыз татчы ӧтькоды шуыса, что асьмедыз Инмар огазея шуыса. Туж ӧтемдылы ми шумпотӥськом. Ваньзэ умойзэ тӥледлы азьлань но, азьлань но, азьлань. Туж бадӟым тау «Задор» мылкыд ансамбль, кивалтӥсьсы соослэн Елдынева Юлия Михайловна. Ӧтиськомы кыдёкысь вуэм куноосмес, Пермь улосысь, Куеда ёросысь, Кипчак гуртысь куноосмес. Ӟечкылан кылъёссэс верамзы соослэн потэ. Ӟечкыласько ваньдэс, ӟечкыласько ортчиськон праздникен, Выль арен. Ми хамсьӧрысь удмуртъёс, кин вот вал крещение Удмуртиын, милям предкаос крещениелэсь пезем адямиос, вот, Инмарлэсь, но Инмар ӧз кельты, шедьтӥз милемыз, вот, туж бадӟым тау Инмарлы. И туж бадӟым тау карем потэ мынам Майна Николаевналы, если вазем потэ татчы, ми выллем на кырӟаны. И Вот, туж бадӟым тау, со мынам как вот духовный анай, Инмар доры лыктэм бере со монэ вот сюдӥз, Инмар кылын будэтӥз. Кызьы вот пичи нуны вордӥське, солы анай виён кулэ, озьы анай сиён, вот озьы духовный улонын но вордӥськиськод, кулэ духовный сиён. 14-15 ар вот вели со коть толэзь, сыӵе адями кужымен ӧвӧл лэсьтыны, Инмар ке ӧз лу. Только вот Инмар, дан Инмарлы, солэн чиданэзлы, вердӥз, ӧз кельты, будэтӥз, вот улӥськом. И только вот Инмар воштӥз милесьтым улонмес. Мон, кызьы шуо, быдэм адями вал ми. Только вот Инмар доры лыктыса, Инмар воштӥз монэ, мукет адями. Мынӥсько вал тазьы, со монэ кутӥз Инмар, берыктӥз, мыныны кулэ эн та сюресэтӥ. Эн та сюресэтӥ, кытын бӧрдон, куректон ӧвӧл, кытын только шумпотон, кытын Инмарез данъян, адямилы кызьы урод ваён ӧвӧл, а только адямилы умой улон веран, шумпоттытын адямиез. Буйгатӥз монэ Инмар, кызьы Инмарлэн кылаз но шуэмын: лыктэ мон доры, вань курадӟыса но шугадӟыса улӥсьёс, мон тӥледыз буйгато. И солэн кылыз мынам улонам быдэсмиз, тау Инмарлы. И вот пичи гинэ кузьым «Инкрезь» группалы. Мон пичи гинэ верало ай. Мынам туж тау кареме потэ Павеллы Петров кытыса. Со милям первый партизан, этот, разведчик кадь милям гуртэ вуиз. Кыл вайиз Инмарлэсь. Туж тау солы, рахмат. Тау. Тау шуэм потэ пудовъёслы, та быдӟа уж тупатэмзы понна люказы, со быдӟа калыкез люкаллям. Тау соослы. Тау. Соос ужзэс куяса ми доры гуртэ, кыдёке, 300 километр пала, ветлӥзы ми доры. Тау соослы туж бадӟым, тае Мариналы туж бадӟым. Со организаторез вал, ну, Паша разведчикез. Со первый быйыз. Со лыктыса, со тӥни кыл вайиз милям, туж бадӟым тау. Инмарлэн ӧвӧл расстояниез. Со кытчы но вуоз. Туж бадӟым тау ваньдылы, ваньдылы тау бадӟым. Пермский край ёросысь. Таин концертмес йылпумъяломы, но ми тӥледыз ӧтиськомы чай юыны. Милям татын вань толалтэс адмы, ваньды отчы пырелэ.